Kuany jɛ la gat nyan lɛw bi li̱ew mi ci man pi̱i̱th kɛn ɔ gua̱n rɛy dhuaar kä köpɛ. No̱o̱ŋ kɛ jɛ la gat nyan mi ca nhɔk ciɛ man diaal ciɛ man dɔɔn diaal ni kä West amani East Akobo kä jɛn bi ruëëc. Mi ca kueth campaign kä East Akobo ciɛ kɛ mëë ca campaign ɛ kän ko̱r kärɛ ni tuɔɔk kuëë ŋut ɛmɛni ɛ tämɛ ciɛ kuäär. Mäni ɛn tämɛ ciɛ kuäär ram mi la kuäär Akobo ɛ wur mi cɔal kɛ John Wi̱i̱ Yual Lul Cam Kuay. Ɛ jɛn kuäär nɔmɔ kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ kuëë ca campaign kɛ party SPLA-IO. Mëë kuany kɛn jɛ ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Mëë kuany kɛ jɛ kɛ party SPLM-IO. Mi cɛ ku bɛ tuɔɔk today ɛn ɣöö jɛn ni nööŋ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West nööŋ kɛ jɛ lia̱a̱ cieni. Kɛ ruac ɛn ɛn ca lat ɛ kɛn ji̱ Akobo West kä ca wä kiɛ wi̱cdɛ ni gat nyan lɛw bi li̱ew. Gat nyan lɛw bi li̱ew a ku loc gua̱a̱k ɛ bɛ thi̱n. An bɛ tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Kɛ ɣöö I don't think ɣöö in ko̱r nan tuɔɔk in ko̱r kamä lɔɔkä gön kɛnɛ mor. A jɛn kuaar kun in la lär yɛ ɣöö nɛmɛ a ca pieth wi̱i̱dan ɛ wur jäŋä. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in nyieny rɛy lɔɔkä cikɛ mor kɛnɛ gön. Ɛ kumɛ ni da̱a̱r rɛw. Yɛn ɣa̱lä ti kɔn la ruac ɣäälä nɛy ti kɔn in nyieny kɛ kumɛ da̱a̱r rɛw. Kä la tɛth thi̱n i̱ wal. A jɛn ɛ kui̱n in la nɛn i̱ wal ɣöö la tɛth kɛ mi cɔal kɛ brigade kɛnɛ mi cɔal iŋu. I̱ tɛk kɛ SPLA kɛnɛ brigade. Tëë kɔn tëë la nyieny kɛn party ni la tekɛ thi̱n i̱ wal. La na rɔ̱diɛn ɛ dääk ni ɛ kɛn dääk ci na rɔ̱ da̱a̱k kɛ jɛ mɛn täämɛ. So ruac nɛn ɛn bä la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ ci buɔth kɛ bath kä Akobo kuëth Nyalɛw ciɛ kuäär kɛ ɣöö i̱ ɛ wur gön mi tekɛ nɛy ti ŋuan. Amäni ji̱n kuëth mi nyuuri kɛ ci ben rɛy cieŋ guuri cieŋ ɛ pan kulɛ bä mac ni dhɔr mi cɔal kä Akobo kɛ buɔ̱m thilɛ ji̱ right kɛ ɣöö dee ruëëc kä Akobo. Mi bi kɛ gön ni ji̱n gat gön lo̱cni gön lo̱cni kä Uror County. Lo̱cni kä Uror County bi wä ruëëc thi̱n. Ciɛ dhɔrun ɛmɛ naan ɛ dhɔr ciɛ mɔɔdɔɔni. Mi jɛn i̱ ci bä la̱r wi̱i̱ na ko̱r yɛn ɛnan lat kɛ ɣa̱l ɛnan cɛ dee ba raar baŋ bɛ raar thuɔɔdu. Dɔ̱ŋ cikɛ ben jiɔn tämɛ cuarɛ diɛɛr i̱ ciɛ ma̱a̱r ya jɔɔdu kä ciɛ mɔɔr ba i̱ bɛ tɛr kɔm köpɛ kɛn. Ɛn nɔmɔ jɛn käth ɛnan ɛ kualɛ go̱r tämɛ bi na ruac i̱ mɔɔr kɛnɛ gön. An ɛ thiath ɛn nɔmɔ cɛ jiɛc gua̱a̱rɛdiɛn jiɛc kä lɔ weu. Mi ci bi tuɔɔr i̱ dhɔaaran kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ lɔ. Bi na ruac i̱ mɔɔr kɛnɛ gön ɛn la gɔaa bi ko̱r bɛ duth kamädan kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ mɔɔr kɛnɛ gön. Kä cieŋ kui̱kɛ bɛ cɛ rɛ kɛ di̱t ɛ dan ɛ ca kɛ dɛ wurɛ lar jɛ ɣöö kuɛ̈da cɛ rɛ kuɛ̈da ma̱a̱. Cieŋ kui̱kɛ ji̱ Akobo West ti kɔn cia dhɔr mi cal kɛ Akobo West ca bɛ naŋ ji̱ Uror. Ca bɛ naŋ ji̱ Uror mi go̱o̱r yɛn ruac mi jiääk. Ca bɛ naŋ ji̱ Uror mi jɛn siasa mi bekɛ ji̱ rɛy i̱ nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö te cieŋ gua̱a̱r i̱ jɔɔdä kɛn cieŋ gua̱a̱r ni gön ti kɔn lat kɛ wur nan. Mi jɛn i̱ ci no̱o̱ŋ nɛy ti kɔn la cap dhɔr anan i̱ cɔal kɛ Akobo West tëë kɛ wuni. Mi kua cuɔl lan i̱ jɛn a ba ku lip i̱ cieŋ gua̱a̱ri. Ba kɛ lip ɛ riet mi jiääk riet nan ɛ riet mi dee nan ni ŋä nyan dɔɔ cä gaak thi̱n kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn kuan a la dee thi̱n duŋdɛ ɣöö yɛn ɣa̱l i̱ diaal kɔn ti li̱eŋ. Cuarɛ jɛ naŋ kɛ no̱o̱ŋ nan i̱ ca lat jɛ nɛy ti kɔn nɛy ti ci bath ni kɛn kɛ ji̱ cien i̱ nakä ni lɔw. Kuëë Nyalɛw thilɛ guic di ca yuɔr piny ji̱ Uror a wa thöp ni cäŋɛ dan ci na ga̱a̱c tëëkɛ kɔmɛn i̱ bä raar cäŋɛ kuanyɛ jɛ. Kä nɛy tëë kɔn tëë gɔ̱r wi̱diɛn kɛ ji̱ Uror. Ca ji̱ Akobo challenge cäŋɛ dan ɛ bek kɛ jɛn kuëë Nyalɛw ji̱ Uror. Ni ɛŋä nyan dɔɔmɛ cua ruac thi̱n lakin ka̱n ruac kä page cua ruac kä TikTok. Cua ruac thi̱n cua ji̱ Akobo cua ji̱ Uror ti ci thiec ti lar kɛ jɛn ɛnɛ okay. Ji̱ Akobo ca ku pay ŋäc kɛn ɣöö Akobo i̱ jɛn i̱ cɔal la cɔal kɛ Lɔw diaal i̱ Greater Akobo. Ala wä Akobo ciɛ county, ciɛ county ji̱ Akobo kärɔa county nɛɛni diaal. Mëë ca kuëth ca nööŋ. Kɛ ɣöö ga̱a̱c na kɔ ŋäc jɛ kuëth ɛ gat Uror. Ciɛ jɛn. Lakin jɔw mɛn tämɛ jɛn nan jɛ rɔɔdɛ kä yɛn caap diaal. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. A ɣöö mi bi na näk kä bi duɔth kä kɔn a la tɛ̈ri. Ciɛ jɛn a go̱rkɛ ti̱ti̱ ti nyieeny ti kɛ kumɛni. Kɛ kumɛni da̱ŋ rɛw. Thilɛ mi cɔal i̱ gön i̱ kɛnɛ mɔr ti bäk kɛ ba dhɔr mac kɛ go̱o̱n. Thilɛ jɛ. Mi ɣɛ gön ɛn kuëth Nyalɛw a loc kä Uror. Ɛn kuëth bi ku loc kä Uror. Bi wuni West tin kɔn cɔal kɛ wuni West Akobo ba ji̱ ku yi̱ŋ luɔc kä Uror. Ba ji̱ luɔc kä Uror mi ba ji̱ wä nöŋ a ji̱ Uror kɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱n gatdiɛn mi dee bɛ ruëëc kä West Akobo bɛ kulɛ wä jɔɔc. Riet ɛmɛ cɛ inään tämɛ kä cɛ riɛk cɛ nööŋ rɛy dhɔaaran. So ruac ma jɛ nan dee go̱r nɔmɔ dee nyɔk kɛ mi la̱r ɔ kɔn ɛ correction kä ɣäŋ nan ci ruac kɛ wur nan ruac ciɛ wur, ciɛ wur Uror. Wur nan ruac ɛ wur Akobo West mi luɔ̱n wä ji̱n ɛ ji̱n wur mi ɣäŋ. Mi dual dual mi dual mi cual wur mi buɔ̱c jɛn la lar kä pa̱ny wur mi ci duel ɛ ciɛ jɛn ciɛ wut. Ji̱n ɛ ji̱n wut ciɛk mi ca i̱ duɔ̱c ɛ buɔth. Dee nan ciɛ wur mi dee ciɛ wur dee lar kä social media. I̱ mi wä yɛn ɛ wä jo̱o̱c i̱ ba nɛ wä luɔ̱c jɛ wä gön. Ciɛ yɛ wula county gön, ciɛ county gön mi nan. Ciɛ county gön a West Akobo tɛk kɛ wuni. West Akobo tɛk kɛ wuni ji̱n wur mi ɣäŋ nan ruac. Ciɛ county gön. Kä ma bo̱r mi yieen ɛ gua̱n an ɛ gön ciɛ manɛ ni Gabal cɛ kɛ dee lɛ nä. Mi ɛ ko̱r mi tɛɛrɛ ni jɛ kam gön kɛnɛ mɔ dee kɛ cuɔ pek kɛ yɛ. Ciɛ kɛ mëë ca dhɔrun ca ŋa̱r ŋa̱r nɛ cɛ kɔn lualɛ lɔ cuɔt kɛn kɛ kɛn nɛ ma bo̱r. Nɛ cɛ nak kɛ dɔŋkun kɛn wi̱c jäl kɛn nɛ ma bo̱r. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi tɛɛrɛ ni ko̱r gön kɛnɛ mor. Cɛ dee lɛ cɛ ciɛ man ni ti cɔal kɛ ciɛ man ni kɛ dee lɛ nä ma bo̱r ŋäni ciaŋ ɛ ciɛ man wä nä pan. Cia bath ban mi luɔ̱n ɣöö lat yɛn mi cia liŋ yɛn kärɔɔdun. Lat yɛn mi cia liŋ yɛn kärɔɔdun. Riet ɛmɔ a puɔ̱ny kɛɛl kä tin diaal kɔn mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ wur mäcni. Mi jɛ ni ɛn kumɛ kä mɛ cɛ ku ruet pee da̱rä te mɛ cɛ thia̱k ɛmɛ bɛ di̱i̱t. Dee kɔn ben woc ɛmɛ tɛɛk ɛmɛ ca nöŋ. Mäc ram mi lo̱k ji̱ kɛ mac jɛ ram mi lo̱k ji̱. Ca ŋäm liɛŋ a gɔaa. Bä ji̱ cɔɔl ɛn a ji̱n wur mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ lakin ɛ ji̱n diet mi la diet kɔlɔŋä. Ro̱ŋ ɛ ɣöö dee yɛ kiɛm ni däärä ba ji̱ tiay ɛ ji̱n diet kɔlɔŋä. Ciɛ ji̱n diet mi dee mäc luɔth ɛ raan. Wur mi lo̱c ji̱ kɛ mäc ɛ kämɛ ji̱ mäc wur jäŋ ɛmɛ kämɛ ji̱ mäc kɛ jɛ kämɛ ji̱ mäc kuɛ bi rɔ ben näk. Ci wur jäŋ ɛ ji̱ dee mäc nööŋ duel gɔ̱rä cɛ ji̱ dee mäc nööŋ duel wal cɛ ji̱ dee mäc nööŋ tin diaal te kɔn la nyɔɔth jɛ ɣöö i̱ raan i̱ raandɛ. Ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ cuɔ̱thni duel walu ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ cuɔ̱thni duel gɔ̱rä juaaynidu ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ cuɔ̱thni duelu min tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ thi̱n. Liŋ a gɔaa. Ɛ jɛn ɛ cuɔ̱thni jɛ. Mi nööŋ ɛ ji̱ mäc kɛ jɛ ji̱ ɣɔn ɛ ji̱ näk rɔ. Mi rin ɣöö mi wi̱i̱ ram mi näk mi moc ji̱ kɛ mäc wi̱c ɛ support a daw pɛlä. Wur mi cɔal kɛ Riek Machar mi cɛ nööŋ ni ji̱ mäc nhɔk ni tëkdu. Mi ca ji̱ nööŋ mäc yɛ Riek Machar nhɔk ni tëkdu kɛ ŋäc jɛ ji̱ raandɛ. Ram mi lo̱c ji̱ kɛ dɔ̱ma̱a̱c kɛnɛ mac jɛn ram ɔ jɛn ciɛ ram mi nhɔk ji̱ ɛ ram mi näk ni ji̱. Riet ɛ tɔ̱ kɛn liŋ yɛn kɛ puc. Ɛn kumɛ bɛ bi dieth kɛ ɣöö nöŋ ɛ yɛ mäc. Ala ɣöö tëkdun cɛ kua̱r tëk mäcni mɛ guic yɛn jɛ ɣöö kɛ mäc pa̱nykiɛn kɛ kɛn kɔn ala very important kä yɛ dhin tëkdun. Ɛ ɣööl mi tëëdi nɔmɔ. Kä nɔmɔ mɛ cɛ leni riet ɛ lar kä Malɔw Kulaŋɛ. Mëë lar ɛ yɛn go̱o̱ni kä mɛ lia̱a̱kɛ. Ɣööl kä mɛ ca riɛk mi di̱i̱t ɛ kä ciɛ maari. Ɛŋu cia wee tɔt inɛ mɛ ciɛ maari. Dee yɛn wä celebrate ni ɣöö ca yɛ nöŋ mä yɛ wur jäŋä, wur jäŋä mä ŋuɔ yɛ mäc kɛ jɛ colɛ ni gaat kä tëë kɔn ɛ cia näk kä Pajut. Ali. Colɛ ni gaat kä tëë kɔn tëë cia näk kä Pajut. A jɛn ɛ nöŋ ɛ yɛ mäc kɛ jɛ. Tiɛt jɛ gɔaa ni mëëdan ɛ kuɛ a tec ni gua̱a̱th ëëdan ɛ kuɛ a tec thi̱n ca yɛ mäc luäk ɛŋu. Ɛn kuän nan yɛn bia cɔl i̱ bi ben ɛn täämɛ ku yɛn ɛ jiɔak bi ɛ kuän nan a nöŋ kɛ yɛ. Thil kuän bia nɛn a pucin. Thil kuän bia nɛn. Ŋän duŋ mi kua̱r gaar la ka̱m lɔcdä tämɛ dee yɛ moc kɛ jɔ̱ŋ da̱a̱r ɛ kɔ̱kiɛn. Duŋ mi thil i̱ ɣɔw wä yɛn kɛ mi lät yɛn ti jiäär rɛy dhuaar pen yɛn tha̱a̱ŋ na tin kɔn cɔal kɛ gaat nyuur. Dee yɛ moc kɛ jɔ̱ŋ da̱a̱r ɛ kɔ̱kiɛn mi derɛ ben naŋ kuän. Thil kuän ba no̱ŋ yɛ kɛ wur nan cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit känɛ da̱a̱k. Ram mi ciöt mi la raan kumɛ Salva Kiir Mayardit thil ruɔ̱ŋ mi ben kä jɛ ɛn ni mi wec ɛ wä kɔɔc jɛn ɛ kuän Salva Kiir. Ka I don't think wä ba nuɔ̱ri luäk. Kɔn ɛn i̱ tëë kɔn tëë ca rɔ̱diɛn bar dhɔr mi cɔal kɛ Pok Taap tëë bar rɔ̱ kɛl kɛ Dak Kueth. Ciɛ ku duɔ̱r pa dhɔr in cɔal i̱ Duk. Gua̱a̱ luäk kä thil luäk kɛ UN. Kä UN ɛ dan ɛ luäk kɛ wä kɛn kɛ da̱a̱ di ca dä. Luäk kɛ kɛ la ni la ji̱ a i̱ ɣöökɛn cakɛ luäk ɛ la ji̱ a ji̱. Thilɛ kumɛ mi nyuur mi kun a lɛ näk jɛn mi la luäk kɛ. Ruac mi la la̱t kɛ yɛn ciaŋ cia liɛŋ. Gaat näk kɛ yɛn cikɛ näk nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Köpɛ ti te wi̱i̱ kiɛɛr. Ma bä ku yɛn la ruac a bia kulɛ bä raar ku yɛn bä moc kɛ buar ti bi loc pua̱nynikun kärɔɔdun cɔl yɛn ji̱ wec kiɛɛr kɛ nɛy ti jur. Dee wi̱c kiɛɛr i̱ jɔr. Kä jɛn Köpɛ ma kɛɛl ɔ dee wi̱c kiɛɛr dee la jɔr. Ala ɣöö ca wutdun kulɛ wi̱cdɛ wut mi cɔal kɛ ma bä dhɔl. Ca nɛy ti rialikä bi nɛy ti rɔ näk kärɔɔdiɛn kä county diɛn a jɛn a la̱tkɛ. Nɔmɔ jɛn a la̱tkɛ. A jɛn a te yɛn thi̱n kuɛ a fight kɛ jɛn tämɛ ɣöö jɛn bia ko̱r bia tɛr kä kɛ gua̱a̱th mi a benä bia wiee. Wur mi cɔal kɛ wur jäŋ mi no̱o̱ŋ a mäc rɛy lɔɔkä mi naan. Ji̱ ɣän a yɛ thuɔɔr run kɔ ŋäc jɛ nhɔk yɛn ko̱r. Ŋäc jɛ cia dɔ̱r yɛn cia dɔ̱r yɛn nɛy ti kɔn bia ko̱r jäŋ a bia bɛ tɛr cia dɔ̱r. Yɛn cia dɔ̱r cɛ lɔcdun cɛ mɔl kɛ dɔ̱r yɛn cia dɔ̱r cia pɛl. Cäŋ ni mi cɔal kɛ ni Riɛk Macar i̱ cɛy-tan ɛ wur mi cɔal kɛ Gathdhɔl ma bo̱r. Uncle ma Gathdhɔl a jɛn ji̱ la cɛy-tan lɔɔkä mɔ. Kɛ mi no̱ŋ lɔw no̱ŋ kä mäc. Ram mi nan kun a la kän tämɛ kä yɛn Riɛk Macar ŋa. Ram mi kun a la kän tämɛ kä yɛn Riɛk Macar ŋa. Uncle Gathdhɔl. Ram mi kulɛ take care kɛ tëk ni kɔn kualɛ cɔl lɔw wän tämɛ ŋa. Ɛ Riɛk Macar. Kɛ Riɛk Macar kän lɔw moc kɛ dɛy kän kɛ moc kɛ mäc. Kɛ ŋäc jɛ gɔaa ko̱r tɛ̈r kɛ thilɛ mi kun wä rɛ benefit thi̱n. Ɛ benefit ja̱a̱ni. Min pen kɛnɛ mäc ɛ Riɛk Macar ɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔaa ɣöö mi wayɛ wä ka̱m mäc bia rɔ thuk. Bia rɔ ni thuk. So ti diaal ɛ ti cuarɛ nyin jäŋä cuarɛ kɛ jak kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bia kɛ kula kuɛl bä celebrate kä social media kɛ buar ti loc kä yɛ. Loc kɛ kä yɛ. Ciek yɛn ji̱ Akobo tin cɔal kɛ ji̱ Akobo wee cia dɔ̱rɛ cia wee cuat. Min ba lar yɛ gɔaa ci pɛl lun cɛ la pɛl cia thil mi te yɛ. Cia dɔ̱rɛ cia wee cuat kɛ ɣöö kɛ kɛn in the same people dee ca dɔ̱ŋkun ni kä ca duelkun ca kɛ cuat thil ɣɔw mi ca wal gak mi nyuur na thär jiɛn. Imagine. Nyuur na thär jiɛn. Wal gak ɛ ca täth ɛ cia lät kɛ lät ni mëë di̱i̱t ɛ dan mi ca wä thuɔ̱r kɛ wal gak la ŋi̱i̱n wä dɔ̱ŋ ɛ jɛn county ɛ jɛn headquarter. Mëë cia lät kɛ tëkdun kɛɛliw ca pua̱t wayɛ pak. Ca ben luɔc piny ɛ wut jäŋ dee yɛn ben bi ben today bia wee i̱ ci Kuoth ku pay ben i̱ Kuoth ɛ kumɛ. Kumɛ mi te wi̱n mi nan ɛ kumɛ walɛ gua̱c ciën ni jɛn. Ca ji̱ ku moc kɛ mec wä näk gaat muɔɔri. Ca ji̱ ku moc kɛ mec wä bi rɔ ku thuk kärɔa wur jäŋ pamɛ ni thokdɛ. A jɛn a bekɛ kɛn ni diaal kɔn nyuur kɛ tuɛc yɛc kɛ jiɛc rɛy yɛ ki̱i̱r kɛ cien kä Jubɛ. Bäkɛ bi nyuur rɛydun. A ba wee ci Ŋundɛŋ pɛn dee Ŋundɛŋ a riey nhial. Riey nhial pa yɛ nyuur bä tuɔr rɛy lɔ gat dhɔl ma bo̱r ŋu yɛn ɛ ku pual nɛn ma ciɛ ma diɛn tin diɛt ma kuoth wee ŋu yɛn ɛ kä ma bo̱r dhɔl. Gat dhɔl ma bo̱r ŋu yɛn ɛ kä ma bo̱r dhɔl ca ram i̱ ruac pan a jɛ mi lar jɛ ci gan ma bo̱r ca dee la duɔr. Dee kän ya la duɔr lɛ cun kä na gat lɔkä. Ma bo̱r ci di da̱a̱ di lɔrä. Ɛmɛ gul tekɛ ji̱ piŋ a Riɛk Macar bi jiɛn kɔn Riɛk Macar gul an ta̱a̱ mɔ tekɛ ji̱ ma gat dhɔl ma bo̱r. Dee Ŋundɛŋ ben riey nhial. Riey nhial pa yɛ nyuur tuɔr rɛy lɔkä. Kɛ ɣöö ci gaat tin kɔn ca kulɛ la ji̱ mobilization ti ba lɔ bä näk kɛn. Cikɛ ben rɛy lɔkä kɛ riey nhial yɛn cikɛ ben nyuur kɛ jɛ kä wa̱a̱t a jɛn ɛnɛn dee yɛn ɛ bɛ guiy. Dee yɛn ɛ bɛ guiy ɣöö i̱ jɛn i̱ kuoth dee kuoth dun wa̱a̱ riey nhial ya jama. Ɛŋu cia confusion ɛn ɛmɛ? A bia ku nyuur kɛ la anyi ci kuoth gɔaa, ci kuoth pɛn, kuoth derɛ pɛn la wä a ciɛ mari. Ciɛ mari wur jäŋ mi cikɛ nɛ mani gaatkun yɛn wun ya gar. Mani ji̱n ma bo̱th dhɔl ca gatdun a. Ɛŋu puɔl yɛn naan ɛmɛ ciɛ mari? Ɛŋu puɔl yɛn naan ɛmɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kän nyan kɛ ko̱r? Lɔw kän ko̱r kɛ nyan. Yes, mëë ca nöŋ 64, mëë cikɛ ben ɛ 1964 rɛy lɔkä ca ŋa̱c ɛ kɛn. Ciɛ ri̱wdiɛn diaal ti wi̱i̱ ɛmɛ ni tämɛ. Ɛ county nan diɔ̱k kärɔ̱diɛn kä cikɛ nyiɛn kɛn 64. Mëë ca kɛ nöŋ gat dhɔl ma bo̱r. Mëë ca kɛ nöŋ kɛ 1964. County ni da̱a̱n diɔ̱k cu Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ kɛ ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Ni kä Pajut. Mëë ca lat ɛ kɛn cua ŋu lɛl ɛ kɛn ciɛ ma yɛn ɛ di ci Kuoth yɛ mɔc kɛ buɔ̱m mi ŋun jɛn. Mi bä kä Kuoth dee yɛn rɔ la mɔc kɛ buar nɔ bi yɛn ruac kɛ ruac ti kɔn. Riet ti la wä luny jɔw wä run käraar. Kä riet dee kulɛ lar cieŋ ŋɛɛdan cɛ lia̱a̱ lɔɔkä cɛ yɛ go̱o̱r. Ɛn tämɛ kulɛ go̱o̱r, ɛn tämɛ lia̱a̱ lɔɔkä ŋa mɛ go̱o̱r jɛ ɛn tämɛ kä ji̱n tueth jɛ mɔ ci lɔw nööŋ mɛy. Ci kä da̱a̱k kɛ mɛy. Kɛ ɣöö cia manydiɛn cia riet kɛ ɣa̱l diaal kɔn cia ɣɔw cia jiɛ cia wee mɛ ba nööŋ ni kɛ mɛ ba jiäk ni kɛ liɛŋ wä ca wee kɛ mɛy. Mac te rɛydɛ kɛ dɔ̱ma ɛmɛ wee raan wä bär cɛ luny jɔw ram mɔ aŋa mi ci naan nä. Dee yɛn kua̱r ɛ Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar mi näk gaa lɔɔkä cikɛ yɛn näk yɛn tɔ. Wutɔŋ la bɛɛkɛ ɛn Wutɔŋ cia ciötdɛ la yɛn a tiŋni jɛ iloth Wutɔŋ, Wutɔŋ, Wutɔŋ cia lɔcdun jɛ ɣäp kɛ Wutɔŋ. Wutɔŋ cuŋ ni jɛn kɛɛl kɛ do̱n nuɔ̱ɔ̱ri. Cärkɛ mi ca lat ɛ gat wec duɔ̱n. Wutɔŋ cuŋ ni jɛn kɛɛl kɛ do̱n nuɔ̱ɔ̱ri. Wutɔŋ a jɛ lɔaaŋ ba ŋa̱c ɛ lɔw diaal. Wur mi cal kɛ luk ba yɛ jɛ lɔaaŋ ŋa̱th kɛ lɔw diaal than you guys tin kɔn tekɛ jiɛc ri di̱t. Dee yɛn a kuan näk kä social media kɛ wä jɛn kuan mobilization lät yɛn baŋ. Mi cɛ kɔr. A bi thia̱a̱ duuni ti kɔn tin te kä West Akobo bikɛ ba ruac i̱ dee Akobo ben ka̱m. Dee ben ka̱m ji̱ wurur. Dee ben ka̱m ji̱ wurur kɛ kui̱ kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn i̱ gɔ̱r kɛ ŋa̱t kɛ sorry cɛ dee te jal. Dee te kɛ ram mi ci dee bɛ rɛy. I̱ kɛ kui̱ kä wä ŋuan ji̱ wurur i̱ tɛ̈r kɛ kuäär kɛn cikɛ ŋuan i̱ wal. Kɛ dääk dhuaar kɛ wä da̱k lɔw. So ŋän ba kä yɛ yɛn i̱ tin kɔn li̱ŋ kä social media plus yɛn i̱ tin kɔn ŋäc lɔcdun tiek lɔɔkä nɛy ti̱ti̱ cikɛ confuse. Nɛy ti̱ti̱ cikɛ confuse mi tëëkɛ mi bi kɔn näk kä social media gɔaa wä banɛ la banɛ raar kä banɛ jɛ gaa. Banɛ ŋa̱c gɔaa wä mi la rɔɔdɛ leŋu la guɛcnɛ raan la ni kɛ go̱o̱r ram latdɛ ni ŋu. Na kuekä mi lat kɛ kɛn wi̱c yɛn cɛ ko̱t kä köl kä köl kɛnɛ kuän. Kä mec ti kuɔr tɛ kɔn ni ca naŋ kä West Akobo riwdiɛn diaal ŋuan kɛn tämɛ kɔakɛ kä. Kä mec ti kuɔr tɛ ca naŋ kä Uror County ŋuɔt bä ciel bä cikɛ gaat Uror diaal Uror ci wuni kɛ cikɛ la kuɔr kärɔ. Kä mec ti kuɔr tɛ ca ka̱m Nyirol County bä ŋuɔt ciel bä Nyirol bä ci wuni kɛ cikɛ la mec ti kur da̱ŋ diɔ̱k. Tɛ ca da̱a̱ kɛn. Kɛ liɛŋä jɛ mec ti kuɔr, mec ti kuɔr. Ti la wa mec ti jɛn dhiec wa ka̱m kuäär nan ku la kuäär dhɔaar. So lɛpɛ waŋdun yɛn duɔth na ti kɔ̱kiɛn ti kɔn tin li̱ŋ kä social media. Lɛpɛ waŋdun. Ji̱ Akobo West, Akobo West. Bikɛ cop kɛ gari. Yɛn in kɔn lar yɛn ɛ ka i̱ ca yiër bä ŋuɔ. Yiër ba ŋuɔ kɛ wä jɛn thilɛ mäc ti ba na pen ben. An mi cia rial kä ca kulɛ wi̱i̱dun ɛ wä bi naar ɛ kunä. Niɛm puɔ̱ny di̱t mi naan kä ruaadɛ thil ram bi duɔ wi̱i̱ kiɛɛr. Bikɛ ben kä bi naar ɛ ben ä bia na bia rɔ ku ben ä. Kɛ wä mi cɛ tuɔɔk ɣɔɔ county Akobo mi naan ɛ te raar ɛ ba naŋ ɛ Uror County kɛ wä ŋuan ji̱kɛ. Thil ram bi la duɛ wi̱i̱ kiɛɛr. Cia rɔ näk kärɔɔdun. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nööŋ ŋa̱raarä kɛn pla ɣöö ji̱ ɣöö yɛn ɛ diaal kɔn ti la yɛn a guiy kä social media. Tëëkɛ message mɛ cä jiɛ pan ca̱ŋ jɛ nyandɛ ci lɛw kä social media. Ŋän min jaŋä kä wä bä ti̱ti̱ bä kɛ lɛl ti̱ti̱ la̱t ti̱ti̱ cäŋ ti. Ram mi ŋäc lɔcdɛ ŋɔa cɛ lɔcdɛ cɛ moc kɛ buɔ̱t. Kɛ ɣöö ko̱r mëëdan ɛ tuɔɔk ɛ jɛ ca ɛ tuɔɔk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ rɛy lɔɔkä kɛnɛ rɛy ji̱ käny. Kɔn män ti la män nuɔ̱ɔ̱ri cɛ lɔcdɛ cɛ ɣäp. Bä yɛ la̱r thuɔ̱k. Cɛ lɔcdɛ cɛ ɣäp kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in cɔal kɛ lɔw wän tämɛ kɛnɛ ji̱ käny cikɛ käny cikɛ nen. Duŋ mi nen kɛ ci lia̱a̱n ɛn tuɔɔk kä kɛn tämɛ cɛ dee tuɔɔk. Dee cam mi ciek ɛ cam mi dee lɛ dee wur jäŋ dee wur mi cɔal kɛ wur nuɔ̱ɔ̱ri dee rɛ la̱t. Mi gaŋ kɛ ni jɛ puc in dhɔ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ guɛy kɛ ni jɛ ɣöö run ti̱ti̱ bikɛ wä luny kä naath. Dee wä la̱t ɛ kɛn. Kɛn cikɛ nɛn. Ji̱ käny kɛnɛ lɔw cikɛ käny cikɛ pɛl kɛn cikɛ nɛn. Kuɔmɛ tuath kɛ kɛn ɛ täämɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kua̱m mi luɔc kä kɛ. Te ja̱a̱ŋni ɛ wumdiɛn yɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä ci kɛn ɛ go̱r ɛ bikɛ wä ja̱a̱n. Ca ku luɔ̱cni rɔ̱diɛn rɔ̱ kärɔ̱. Ciɛ jɛn ɛ go̱r ni yɛn ɛmɔ. Ko̱ŋ ni ɛ wur jäŋä tëëkɛ duundɛ mi lätdɛ ni jɛ. Ci nɛ yɛ ŋi̱i̱c kɔn i̱ ti kɔ̱kiɛn kɔn in tëëk lo̱c kɔ. Wä wur jäŋä tëë duundɛ mi lätdɛ ni jɛ. Ca dee gam ram mi raan. Cɛ dee gam. Ɛn ɣöö ba yɛ naŋ kä 40%. Ɛn tämɛ bä lɛ jɛn 40% wɛn ɛ gua̱a̱dädiɛn kä lätdɛ yɛn. Go̱rɛ jɛn ɛmɔ wä jɛn bia rɛydɛ bia guic yɛn ɛ ti da̱rɛ wä ti̱ti̱. Yɛn counties da̱ŋ bäkɛl ti bia guic guɛy rɛydɛ. Ɛ ɣän bä ben kä riɛn ɛn ca lar ɛ Lol Nyakiɛɛr. Lol Nyakiɛɛr cɛ wee jiɔn i̱ diaal kɔn ro̱l buny i̱ bia kä cɛ ɣɔw tekɛ mal. Kä cäŋ ɛ pan cɛ ruac i̱ dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ lar ɛ jɛn ɛn ɛ te ɣɔw kɛ ɣän i̱ ti kɔn tekɛ refugees kɛn i̱ cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rebel i̱. Cɛ rɛ mi ci rebel ɛ dan ɛ ci wee ɛ ci tuɔɔk kä ciɛ muɔɔri mɛ ci wee kɛ ro̱l buny cɛ thuɔɔk. Gat Nyakiɛɛr piny liɛw. Kɛ ɣöö kɛn Gat Nyakiɛɛr da̱rɛ wä ti ku te rɛy Gaa-jaak te rɛy duɔl ɛmɛ naan. Mi nɛɛnä. A rebel ɛ dan ni ci la ri ji̱n kɛ lɛpdu. Kuäär. A ɣöö kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔt nɛy ti kɔn te ro̱l buny. Ti te gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n kɛn cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rebel ɛ kɛ rebel ɛ dan cɛ thuɔ̱k. Ti di nɔmɔ. Kä Gat Nyakiɛɛr piny liɛw go̱rɛ jɛ wä dee luɔc ciɛ mar. Ciɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ku yɛn guiy di. Kɛn a puc kɛ nɛy ti kɔn te kä Jubɛ kɛn li̱eŋ kɛ puc ciɛ mar cɛ ku jɛ puc wä kɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kä Jubɛ. Thilɛ kɔn raan. Thilɛ kɔn raan jäli nɛy ti ci li̱w cuŋä. Ti lat kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn la jiäk lɔcdun kuɛ jiäk lɔc päl. Kɔn raan mi ci riet ɛ pan ciɛ lar ni ɣöö lar jɛ wä jɛ lar ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn. Jiök kɛn ɛn ɛ yɛn. Mɛ lat kɛ mɔnɛ ti tɔ̱ jɛn i̱ ciɛ thuɔ̱k. Mɛ la yɛn a liŋ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal i̱ tekɛ kä refugees camp ni, tekɛ kä Kenya, tekɛ kä Uganda, tekɛ dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia. Ni ti tɔ̱ kɛn i̱ cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rebel. Rebel ɛmɛn i̱ gaat mämän. A walɛ cɛ kɛ bɛ cɔl cɛ kɛ jiök bia kɛ luɔ̱ny a cäŋ ci ɣɔw tɛm mal. Ala ɣöö rɔy yɛ dan ɛ latdɛ cɛ ben nyɔk kɛ mi lärɛ jɛ, cɛ ben nyɔk kɛ mi latdɛ jɛ. Ni jɛn a puc ɛ ɣöö mëë dan jɔy kɛ ni kɛ kɛ thil malä. Ɛ täm rɔy thok dan a ci mal kulɛ pay ben. Ciɛ mal ɛ te liɛŋ kɛ rɔ̱diɛn ɛ puc. Nuɔ̱ɔ̱ri la palɛ gak kɛ kɛ nɛy ti. Ko the more cia kɛ kɛ la kɛ rɔ guiy kɛ nɛy ti very important. La kɛ rɔ guiy wä te ŋot kɛ te kɛ bal yɔ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cuarɛ rɔ nyɔk kɛ kac nhial kɛ mi lat kɛ Lol Nyakiɛɛr. Lol Nyakiɛɛr cɛ jɔy ɣöö ruacɛ rɛ yɔ̱ɔ̱ŋ mi wi̱cɛ cɛ jiääk. Ko riet ɛ pan ŋä nyan dɔ̱ pal i̱ ciek ɛmɛ ŋän dee puɔ̱i. Dee puɔ̱i ɣöö dee na bi jiöt ti dee iluɔ̱ny ɛ cäŋ. Mi luni ɣöö riet ɛ dan ɛ cä kulɛ lar pan ɛ thilɛ ɣɔw mi jo̱o̱c naath. Bɛ kulɛ wä ni kään täämɛ ciɛ jɛn mi lat ɛ jɛ thoŋ naath ca jɛ liŋ. Dhɔran cɛ da̱k kɔn ɛ ti kɔn ɛ cal kɛ nuɔ̱ri cɛ da̱k. Mi ŋääth ni ram mi a rɛy wi̱ni mi dɔ̱ŋ tɛ cam ilɛ ni yɛ thilɛ cam ilɛ ni kɛn diaal mi jɛl ci ka muɔ̱muɔ̱ni. Ti kɔn te rɛy wanɛ ma canɛ thil mi cɔal kɛ good politician. Thilɛ kɔn raan. Wäkɛ campaign ɛn te mɛ te wä kɛ election, election mi lat kɛ nɛy dan diɔk kärɔɔdiɛn. Election mi lɛ dɛn party mi cɔal kɛ party SPLA a ji̱ kärɔadɛ. Ni tha̱a̱ŋ party ti kɔ̱kiɛn kän kɛ involve. Kän kɛ wä rɛy thi̱n kuɛ la election wä lat kɛ ŋa. Mi lat kɛ kɛn i̱ campaign ca kɛ jiök wiaa raar wiaa lat mi latdɛ. Ala wä i̱ kɛn tekɛ kä campaign ɛ jɛn ko̱r kɛ lo̱n nyɛ kiɛn ala wä jiök bia wi̱i̱ ci ɣɔw te mal. Ɛ jɛn i̱ bɛ jɛn pieth jɛn bɛ kɛ pieth bik bakɛ bik ŋa bi nyuur thi̱n ɔ. Gat nyɛ kiɛr piny liɛw ɛ ji̱n i̱ bi jɛn pieth i̱ amaŋ gat ni pieth kɛ ɛ avocado ni kɛ pieth kɛ ɛ banana ni kɛ pieth kɛ. Kɛn te rɔ̱ la lat kɛ kɛ wec mi tekɛ mal. Wec mi thil security mi cɛ wakä wä piɛth piny bi wä kɔn mɛn ŋa̱t ti jɛn an dhiet yi ku lat ti ku dhiet yi lat. Ŋut is cien mɔ kɛ wä dony bä ci thil ram bikɛ cam. Liŋ yɛn mi lat yɛn ɛ puc ciɛ maari. Politician ni Jubɛ liŋ yɛn mi lat yɛn ɛ. Especially you ji̱n puɔ̱ny ni ji̱n Ezekiel Lol. Ti lat di liŋ kɛ puc ro̱l lun nan yɛn i̱ di cɔal kɛ i̱ Gaa-jaak. Ɛ ɣän i̱ yɛn i̱ diaal kɔn la nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ maari. Nɛy ti naath tin cɔal kɛ ram mi la nuɔ̱ɔ̱r a ram mi a raar ɛn täämi. Ɛ ji̱ ram ɛ guiy ŋämä min guiy ŋämä ti nyuur ɛ raar mi kärɛ mat kä kumɛ cien inɔmɔ. Ɛ ji̱n ji̱ ram mi nɛn ɛ bi dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri bi ɛ bi jak kä bi ɛ bi rescue bi ɛ kam nhial ɛ ji̱n. Ɛ ji̱n cu ti kɔn te wanɛ mɔ ciɛ ma cuarɛ nyɔk kɛ gak kɛ kui̱diɛn i̱ ca nɛmɛ lar ɛ ŋa̱k no̱o̱k. A rar i̱ ci nyɔk kɛ ruac kɛ thok ni nɛmɛ bɛ lar i̱ ɣöö i̱ ci ŋa̱k i̱ cɛ nɛmɛ cɛ lar ti kɔn cikɛ na cikɛ li̱w cuŋä. Ɛ bi ku cuɔ̱ŋ ni kɛn ɛ dämanɛ kɛn da̱a̱r rɛw. Ala ɣöö ro̱l Gaa-jaak ro̱l ci Nyakiɛɛr piny liɛw. A cɛ ŋɔaŋ ca cɔl i̱ piny liɛw kɛ piny liɛk. Cɔl rɔn i̱ lo̱l Nyakiɛɛr gua̱n ni wur bärä. Gua̱n cɛ jɔy ɣöö wur bärä kɛ ciöl rɔɔdɛ Nyakiɛɛr. So nɛy ti̱ti̱ cikɛ nɛy ti dee kɔn wi̱can dee kɔn wi̱dan mɔc kɛ dee kɛ kɛ wec gua̱a̱. Mi luni ɣöö mi tɛkɛ rin mi ci raan a lar kɛ nɛy ti diaal ti ciɛ maari cuarɛ jɛ a lath ɛ lät ɛ biaar ɛ näk kɛ jɛ. Jɛn kualɛ lar jɛ wee ji̱ käny kɛnɛ lɔw cia dɔɔr. Ji̱ käny kɛnɛ lɔw cia dɔɔr cia wee cuat. Mi dee raan li̱w kɛ duun lo̱l Nyakiɛɛr ɛnan ɛ ci li̱w wanɛ mɔ. Lo̱l ɛnan ɛ ci li̱w cuŋä. Mi dee na li̱w kɛ jɛ ro̱l ji̱ käny a ji̱ dɔaar ji̱ ram mi dee li̱w kɛ duun lo̱l. Ram mi dee li̱w kɛ duun ma bo̱o̱th dhɔl jɛ ni ci mi ci Kuoth mi ci Ŋundɛŋ luɔc ciɛn ri nhial kä wa̱a̱t. Kɛ ɣöö ci ri nyuur kä wa̱a̱t. Ri mi la nyuur i̱ ciaŋ. Ni mɛ ka̱n ko̱r i̱ tuɔɔk jɛn ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ wäl nyar rɛy dɔɔk kä bɛ ŋot i̱ thil wa̱a̱ la nyuur i̱ cin. Budɛ mi nyuurɛ ni ciaŋ. Cɛ ben ni Kuoth ɛ walɛ kɛ ɣöö ci gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ politician lat kɛ mobilization cikɛ ben. Jiök na rɛy lɔkä cɛ da̱k go̱o̱rɛ yɛ yɛn di̱t lɔkä kɛ di̱t lɔkä ti kiɛn. Kɛ di̱t lɔkä ti kiɛn tɛkɛ di̱t mi dee ilɛ leny ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl inu. Tɛkɛ di̱t mi dee ji̱ mɛ ileny ɛ ɣöö i̱ ji̱n mi lat i̱ ca dee liɛŋ kɛ jɛ. Ɛŋu mi thiɛl kä ji̱ mi ken ilät kä lɔw. Kä min ci lɔcdä ben muɔl today a jɛn bi diee lɔkä dɔ̱diɛn mi a kɔɔr ru kui̱ mi bɛ jak kä bä ca wɛy bi liŋ a lɔ. Teni lia̱a̱ thi̱n. Mi cɛ ku jɔɔc ɛn ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba rɔ näk kä rɔɔdiɛn cia la̱th lät kɛ ɣöö kɛ yɛn tha̱a̱ŋ yɛn ɛ tɔ cia tha̱a̱ŋ cia la̱th ni thi̱n. Thilɛ mec kälɛ a la jiöödu kɛnɛ ciekdu ji̱n wut la näk ji̱. Jiöödu kɛnɛ ciekdu la näk ji̱ ciek la wä ji̱ ni problem ni raar. Män tɛ wal i̱ ma män ni cɔti cɔti rɛydiɛn män tɔ. La wä problem ni nɔŋ cɔwdɛ ba cɔwdɛ bä näk kɛ ti cɛ lat. Ɛ jɛn ce̱tkɛ wur mi ci wä kɔɔr jäŋä. Bakɛ yɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö dee jiök dee rɔ riɛw wä nööŋ pee mi mɛ dee rɛn wä cam dee i̱ bɛ näk wɛndɛɛr. Bi nɛ yɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi ji̱n cieŋ mi ci thokdu ciɛ duec rɛy cɔwdu bɛ näk kɛ duun mi nööŋ. Yɛn diaal cia la män. Thil ram mi dee bɛ pa̱a̱r ɛ walɛ bɛ bɛ lar ɛ ɣöö bia kɛ bia la̱n ɛ dhɔr. Yɛn Lɔw kɛnɛ ji̱ käny lɛ bɛ waŋdun kɔr ma bo̱o̱r kɛnɛ wur mi cal kɛ lo̱l Nyakiɛɛr. Tɛɛrɛ ni ko̱r mi gɔaa mi ciek kɛ mɛ cä liɛŋ panɛ tɛɛr ram mi ci ruac lakin cä bi play jɔwdɛ. Tɛɛr ram mi ci ruac kɛ piny tɛɛr riet gɔr yɛ lat. Cɛ ji̱ käny jɔk guɛy ni mi guɛy mi lat kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r nanɛ jɛn tëë ji̱ käny. Ce̱tkɛ min te dee bo̱r kɛnɛ a i̱ ɣöö rɛy lɔkä. Cɛ jɛn. A jɛ ram mi thuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Kɔn nɛy ti kɔn kɛn nɛy ti kɔn go̱r kɛ jɛ dee dhɔt dee rialikä. Jɛn kɔn ba pith kɛ kac yɛ lo̱n Nyakiɛɛr kɛ ka̱ny ni diaal kɔn cɛ rɛ mɛ wa la dee riɛk ga̱a̱c ba yɛ nöŋ ca̱ri ba duel wa nöŋ ba duel gɔrä kulɛ ba ŋu lɛl nɛnɛ. Kukɛ la run ani ti can run. Mi la kɔn dhɔran ɛ lät ciek kɛ Nasɛr mɛ wa nyɔk kɛ mi luɔc kɛ jɛ piny ci duɔth ni juac kɛ te mi Nasɛr ca täth. Ca lat ɛ kɛn gaatkɛ. Ci cap kɛ diaal cikɛ ben thi̱n ca dhɔr in bɛ yiɛc ko̱o̱r Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kuur. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kuur, Nuɔ̱ɔ̱r thilɛ dhieŋ kiɛ ti go̱o̱rɛ. Cɛ lat, cɛ lany, cɛ lany Nasɛr mi ci wen ɛn i̱ thurɛ dɛ la tɛth in lɔcdu. Ram mi nan in la diɛɛr ɛ ɣöö derɛ wä cäŋ. Ciɛ kɔn nyandɛ wä pal itin kɔn la raan lɔcda tini kɛ dhɔriɛn la nɛ ya go̱o̱r mɛtdan ni raan wä ni cäŋ. Dir wä jal ni kä Nathɛr, dir raan wä jal ni rɛy lɔɔkä, dir wä jal kä Pangak, dir wä jal kä Bentiu. Mɛ ca ŋa̱c ɛ gaat ti la gaat kɔn tin jiöön ɣöö in jɛn ni dhɔr i̱ ca lat ɛ ji̱kɛ. Ca juac kɛn gɔw ti ca rɛydiɛn rɔɔth ɛ kɛn ca lat ni gɔaa bä kuäär bɛ nyuur mun mɛ kow kow mi thil juey. Cua ka̱n ni ŋo̱o̱k kɛn ca ka̱n ni thil kiɛn kiɛn. Cua nɛy tëë kɔn ɛ la̱t kɛ ŋɔak kɛn cua bɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛn cua duel kiɛn bɛ nyɔk kɛ mi waŋ kɛ jɛ ci dho̱r loc ni rɛy juaacni. Dee wek kɛ naath nɛy tɔ̱. Ku wur jäŋ a kuɛ ɣɔk kɛ lɛ pi̱, kuɛ kɛ lɛ pi̱ kɛ nuur. Wur jäŋ a pi̱ ɣɔk kɛ nuur ni rɛy buɔɔr. Ca kɛ wä la̱t ɛmɛ ni liak. Liabɛ tämɛ ti ruac thokdan ɛ liabɛ lar i̱ yiëër mi la rɔ bar kɛ thi̱n mi ci ɣɔw tëë ko̱r. Liabɛ tekɛ thi̱n kɛ 1991. Ca lat ɛ kɛn ca mɔcni kɛ ca̱r tɛ duka̱n ti bil jɛn bil i̱ nuurɛ. Piɛkɛ ɣɔ̱kɛ kɛ nuur. Cɛ kään ciɛ gua̱a̱th dee rɛy anymore. Cɛ la private county kä kɛ. Mi luni ɣöö mi tɛkɛ mi cikɛ jɛ dee kɛ wä thi̱n dee kɛ wä nyuur thi̱n ca gaatkiɛn lät kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thil mi bikɛ jɛ. Kä thilɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ cäŋɛ ni niɛn i̱ ti kɔn kɛ dee tɛ̈r kɛ kun a bo̱o̱th dhɔli thilɛ gat ran mi a duel gɔ̱rä. Dee ran ɣöö i̱ ŋära mi cäri ŋäni nɔmɔ i̱ ŋära mi tɛm i̱ tɛkɛ mi la̱tdä. Thilɛ gatdu mi a duel gɔ̱rä. Mi luni ɣöö tëër ni thok dukä jɛn gua̱a̱th duŋ tiɛɛdɛ mɛ mi wä lia̱a̱t ɣöö ben bi li̱w ni kuän thok du jɛn lät kɛnɛ. Cikɛ lɛɛr yɛ kɛ gaatkiɛn kɔn ca daak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn kɛnɛ dee yɛn a gui̱i̱n i̱ tekɛ naath. Okay, yɛn i̱ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ West Akobo. Nɛy ti kɔn ti lɔcdiɛn kɛ lɔɔth. Yɛ la̱r nɛmɛ. Mi pɛy kɛ ɣɔ̱k a wan ma bo̱o̱ri kɔn cɛ dol gaat kɔn kɛ wan i̱ wal te te rɛydiɛn kɛ patrol. Mi pɛy kɛ ɣɔ̱k kɛ kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West. Ca kɛ pɛc a kɛn kɛ kui̱ kɛ ɣɔ̱k kɛ lɔw ti nyieny ni kɛn kɛ lɔw. Thilɛ lɔa mi pɛy lɔa. Pɛy kɛ kumɛ diɛn jiɛn an ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit mi pɛy ni kumɛ IO. An thilɛ IO pɛy kɛ ca. Kɛ ca bial kɔn jɛn ɛ kuɛl päli ca puɔl tɔrɔ. A jɛn ɛ kuɛl ɛ päl ɛ kɛ pul turuk ca kɛ päl. So ti ti kɛn kɔn nɔŋ a raar. In ɣöö ti kɔn lat kɛ kä social media kɛn kɔn nak kɛ naath ɛ kɛn go̱o̱rɛ li̱eŋ mɛ gɔaa kɛ päl piny ɣöö yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ naath. Pal ti dun piny pul a ɣöö yɛn ji̱ Akobo tin kɔn ti wi̱i̱ kiɛɛr tin jäl kɛɛl kɛ thɔɔr duŋ tiit. Kɛnɛ kuäär ala commissioner Akobo County kɛɛliw. Ni John Wi̱i̱ Yual liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa thilɛ ɣɔw mi cɔal kɛ Jaja kɛnɛ Jimaay. Kɛ ɣöö Jimaay tha̱a̱ŋkiɛn ɛ Kiir, Jaja kɛn diaal ka Kiir tha̱a̱ŋkiɛn ɛ Kiir. Kä Jaja diaal ka rɛy lɔkä ka man ni ɛn pa̱ny Jimaay bä ka rɛy lɔkä. Kä dhɔr nani cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak Payam. Payam kɛɛl kä Payam ti kɔn te rɛy lɔkä. Mën ni ɣöö ciɛ Payam kɛɛl kä Wuror County. Ɛn lar kɛ wur buɔyɛ nan buɔyɛ nan a kubɛ yɔr rɛy Gon kɛnɛ Gat Nyalɛw kɛɛl a kä kubɛ wä kɛɛl. A kä kubɛ wä kɛɛl bikɛ ku ben kɛɛl kɛnɛ.